He humārie, he hōnore nui, ā, e whakaeke mai ana te upoko o Tākou a Edward Ellison ki te atamira kia riro ai i tōna tohu kairangi whakarātā mai i Ōtākou Whakaihu Waka. E toru marama ki mua, oh, he, he, oh, e hoho ake ki au, ai, kāore e kiti ana tēnā me ki, kua tae mai ki au. Engari, mō ta, mō te whānau, mō ta hapū, mō te rūnaka o, o tēnei rohe, pai tēnā ai, ai. I riro ai te upoko i tēnei tohu, arā ko te Doctor of Laws, mō ana mahi mō tōna iwi o Kāi Tahu me te whare wānanga. I tīmata ai tana hononga ki te whare wānanga nō ngā tau 70, ā, i tūātea ia ki te kaunihera o te whare wānanga mō ngā tau e iwa. Koia rā tētahi toki me te kirimana hou o te whare wānanga e kīia nei ko Mana ki te Mana. I am not a graduate of Otago nor any university, although I have been a student of my village and tupuna. Ko tātou nei wawatahia kia haere tono ki tēnei mahi tahi kia whakarite ngā kaupapa rangahau, kia hangai tērā framework pērā hei whakanui o tātou nei mahi i te wahi o te taiao me hauora me ērā mea katoa hei āwhina iwi Māori. Waihoki, ko Emeritus Professor John Broughton tērā i riro i tōna tohu Doctor of Science mō ana whakapaunga kaha i roto i te ratonga hauora Māori. I tae mai ia ki te whare wānanga i te tau 1974 hei tutuki i tana tohu rata niho. I was thrilled to get the job here as a dental house surgeon and then I stayed here because my mother's Ngāi Tahu so we had lots of interests for me to look after. Have another string to your bow, something that is meaningful to you but is quite outside your chosen career path. Hāunga atu i ngā rangahau rata niho me tana urunga ki a Ngāti Tūmātauenga, i whakatūria e Broughton tētahi whare haumanu e kīia nei ko te Whare Kaitiaki, kia tipu ai te tira hou o ngā kaimahi hauora. So when I came to dental school as a student, it was just me, and it was another 12 years before there was another Māori student. And um, today we graduated another 10 Māori dentists. In this year's second year class admissions, um, there's only 60 places for New Zealand domestic students. Of those, 21 were Māori students. Naia ngā toa o Tākou Whakaihu Waka, kei a rāua anō tā rāua patu. Shakayla Andrews Alapaki, Tahu News. Nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, kia ora tātou katoa. Ko te reo te take.